Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thoob nplaj teb. Ua Vaajtswv tsaug kawg le yom, thaum kws kuv nyuam qhuav tso cov nkauj nuav tawm, kuv has tas Vaajtswv, leej twg yuav tuaj nov na, leej twg yuav tuaj pum, leej twg yuav paub. Tab sis tug kws tsim nyog yuav lug tau txuj sa, koj coj nwg tuaj kom nwg tuaj ntsib tuaj pum ntaag, mas thov koj qheb nwg lub sab lub plawv, cab koj hu saum ntuj ceeb tsheej tuaj moog rau neeg nruab sab nruab plawv tug ntsuj tug plig, es kuv maam muab koj lub suab nuav tso tawm rau tuab neeg noog no na yom. Ces kuv thov Vaajtswv le hov, ua Vaajtswv tsaug nwg nuav nov txug nyob rua teb chaws Nyab Laaj coob leej ntau tug cov nyob toj roob hauv peg nov Vaajtswv lub suab tag tag le. Zoo kawg nkaus, peb ua Vaajtswv tsaug. Yog Vaajtswv txuj kev hlub rua kuv rua koj xwb. Ca lub sij hawm ntawd kuv yuav lug nyeem ib co lug kws nuav yog Vaaj Ntsuj Plig hu lug rua peb tuab neeg nplaj teb. Yog ib txuj nkauj zoo tag tag le, hu khua sab zim, es kuv yuav muab nyeem cov ntsab lug rua peb lub suab. Kuv twb muab tso tawm nub mo lawm, tab sis kuv yuav nyeem cov ntsab lug saib peb noog zoo zoo saib Vaajtswv lub suab hu no koj puas tau nov dlua, koj puas tau ntsib dlua, koj puas tau pum, koj puas tau paub yom. Mas nwg has le nuav, nwg has tas, Tswv Yexus hu hu, Tswv Yexus hu hu hu, Tswv Yexus hu hu rua txhua leej txhua tug nyob rua huv lub qaab ntug. Tswv Yexus lub sij hawm lug yuav txug, Tswv Yexus tub yuav lug, yuav lug rua huv lub qaab ntug. Tswv Yexus hu txhua tug ca le lug, lug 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 nyob ntawm Cawmseej Tswv Yexus, txha nov nwg lub suab hu. Tswv Yexus hu hu, Tswv Yexus hu koj hab kuv. Tswv Yexus hu hu txhua leej txhua tug. Cov kws Leej Txiv tub muab pub rua Vaaj Leej Tub. Tswv Yexus hlub hlub, Tswv Yexus hlub hlub, hlub hlub neeg txhum nyob rua huv lub qaab ntug. Tswv Yexus naj nub hu, Tswv Yexus naj nub hu hu. Mej puas paub lub nplaj teb ntawm peb nyob nuav yuav raug kev puas tsuaj? Tswv Yexus npaaj txhij txhua yuav lug muab hlawv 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 hlawv. Nwg naj nub hu rua neeg nplaj teb txhua tug ca le lug. Tswv Yexus hlub hlub, tseem hlub hlub. Tswv Yexus naj nub hu qheb rooj ntug lug tog txhua tug ca le lug lug lug. Tso plhuav kev txaug kev txhum ca le lug, tso quas plhuav kev phem kev qas lug nrhav txuj sa nyob ntawm Tswv Yexus txha moog txug saum ntuj. Tswv Yexus hlub hlub hlub, hlub hlub neeg nplaj teb txhua leej txhua tug ca le lug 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 lug, lug cuag Cawmseej Tswv Yexus txha dlim plawg tsi tau moog nyob rua qhov tsaus ntuj tsaus ntuj tsaus tsaus ntuj. Tswv Yexus naj nub qha, Tswv Yexus naj nub has rua neeg nplaj teb txhua leej txhua tug. Dlaab Ntxwg Nyoog yeej tsi hlub neeg ib leeg twg. Dlaab Ntxwg Nyoog naj nub lug ntxag neeg nplaj teb kuas yuam kev es moog nrug dlaab nyob rua dlaab teb. Dlaab Ntxwg Nyoog lub sab phem phem, dlaab Ntxwg Nyoog lub sab lim lim has txha lug ntxag neeg nplaj teb kuas moog nyob rua huv lub ntuj tawg kub nyab kub nyab. Tsi xob moog nyob rua huv lub ntuj tawg, qhov chaw ntawd Vaajtswv npaaj tseg rua dlaab Ntxwg Nyoog. Vaajtswv npaaj tseg rua cov kws ua le Ntxwg Nyoog nyam, ua le Ntxwg Nyoog qha, yuav tau nrug Ntxwg Nyoog moog huv ntuj tawg tag tag. Vaajtswv lub suab naj nub hu rua neeg nplaj teb txhua leej txhua tug, Koj puas hnov Tswv Yexus txuj lug, ca le lug, ca le lug cuag Cawmseej? Nwg txhais yog tug hlub hlub peb txhua leej txhua tug. Haleluyas, haleluyas. Tswv Yexus hlub tag tag, Tswv Yexus hlub tag tag, hlub hlub hlub. Tswv Yexus hlub koj, hlub kuv, hlub koj. Tswv Yexus txhais hu hu. Nub nuav yog koj hnov Tswv Yexus lub suab hu, ca le tig rov lug, lug lug lug, tsi xob tog moog txug pig kig, tsaam tes yuav lwg. Tsi xob tog ntxiv ntxiv ntxiv, tsaam koj tsi muaj sij hawm, koj tug ntsuj tug plig yuav tsi dlim tsi dlim, koj yuav moog tsi cuag moog ntsib Vaajtswv ntuj Vaaj Leej Txiv tug hlub hlub koj moog ib txhis. Ca le lug, lug cuag Cawmseej Tswv Yexus. Qhov nuav yog Vaajtswv lub suab hu rau kuv rau koj, zoo kawg nkaus yom. Vaajtswv hu peb neeg nplaj teb txhua leej txhua tug. Vaajtswv qha rau kuv rau koj has tas, neeg nplaj teb, Moob, caag mej yuav ruag ua luaj? Mej puas paub has tas lub ntuj tawg yog lub paag hav txwv kua hlau, yog npaaj rau dlaab ntxwg nyoog xwb na, npaaj rau Vaajtswv tug yeeb ncuab xwb na, es tsi yog npaaj rau neeg nplaj teb. Mej tsi txhob moog rau huv na, moog txug huv mas kub kub le yeej dlim tsi tau lug ib zag le na. Es ca le tig rov qaab lug, lug cuag Cawmseej Yexus txhaj yuav moog txug saum ntuj nuav na yom, txhaj dlim huv lub ntuj tawg. Dlaab ntxwg nyoog mas nwg tsi has koj yeem yeem es koj le nrug nwg moog na. Nwg muab txhua tsaav txhua yaam coj lug dlaag coj lug ntxag. Nwg muab nwg lub hwj chim cuav hwj chim phem coj lug lom peb lub ua cov kua muaj tsua phem lug lom peb lub hlwb kom peb tsi meej pem. Dlaab ntxwg nyoog cev ntau yaam lug ua txuj kev ntshaw rau peb na yom. Cev ib yaam koj txais nkaus, ob yaam koj txais nkaus, peb yaam koj txais nkaus, kev phem kev qas kev txaug kev txhum, ces puab khi kag tau koj ces dlaab ntxwg nyoog yeej npaaj ib qho caij hu ntuj tawg rau yus los. Nub nuav peb puas hnov Vaajtswv lub suab hu na? Tswv Yexus tseem tog koj tog kuv. Tswv Yexus hlub kuv hlub koj ib yam nkaus na. Tswv Yexus tsi xaiv tug ruag tug ntse tug laug tug hluas tug muaj tug pluag tug ntsoj tug ntsuag na, nwg tsi xaiv. Nwg tsuas yog xaiv tug kws qheb sab qheb plawv, es ca nwg lug nyob huv peb, nwg ua tug tswj tug kaav, nwg yuav lug qha txug ntuj ceeb tsheej lub teb chaws nplua nuj, teb chaws pua nyaj pua kub, teb chaws kaaj sab, txhua txhua tug moog nyob ntuj ceeb tsheej yog cov txu hwj chim, yog cov tso kev txaug kev txhum pov tseg, yog cov kws thum txhua yaam lub nplaj teb nuav ua le Vaajtswv lub sab nyam, es yuav tau moog nrug Tswv Yexus nyob ua ke xwb. Ub, txuj nkauj nuav yog mej hnov lub suab mas khuam sab, lub suab mas ntxim lug kua muag kawg le ib tsoom phooj ywg. Ua Vaajtswv tsaug. Vaajtswv txuj kev hlub kuv hlub koj, nwg hlub tag tag le, nwg tsi yog dlaag na, qha rau peb os. Vaajtswv hlub peb mas hlub tshaaj peb nam peb txiv hlub peb. Vaajtswv hlub peb mas hlub tshaaj qhov dlaab ntxwg nyoog ua phem rau peb. Yog le peb puas tau npaaj txhij na es peb yuav moog ntsib tug Tswv Yexus? Cov lug nuav, yog leej twg ua le cov lug nuav, ces Vaajtswv lub teb chaws yog nwg lub na. Vaajtswv npaaj ib qho chaw rau tug hov moog nrug Vaajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej. Mej puas zoo sab? Kuv lug noog cov nkauj nuav mas ua rau kuv tshav ntuj nrig rau Vaajtswv lub teb chaws. Kuv txhaj tseem muaj sab nyob, kuv txhaj tseem qee tau lub sij hawm es peb tuaj sib txuas le nuav. Peb xob xav has tas ua caag peb pheej yuav tuaj noog tug nuav qha ua dab tsi na? Peb tuaj sib txuas ua ke, peb tuaj kawm tuaj khaws tej cuab yeej kws peb yuav siv tawm tsaam dlaab ntxwg nyoog. Peb cov yeeb ncuab nyob ntawm saab plig hab nyob ntawm saab cev nqaij dlaim tawv. Mas nwg qha has tas Vaajtswv txuj lug nuav yog rag, yog phom, yog muv, yog ntaaj, kaus mom ntoo, khau rau, ris tsho naav yuav tawm tsaam dlaab ntxwg nyoog. Peb puas paub has tas txuj kev peb yuav mus Vaajtswv teb chaws mas dlaab Ntxwg Nyoog mas nrhav txhua lub sij hawm lug thaiv peb taag le, ua kom peb moog tsi dlhau. Peb puas ntshaw Vaajtswv tej cuab yeej? Koj yuav tsi pum koj tuav rawv ntawm koj txhais teg na, tab sis nwg nyob puv nkaus xyaw koj tej roj tej ntshav. Dlaab Ntxwg Nyoog paub has tas koj yog Vaajtswv tug miv nyuas na, ces dlaab Ntxwg Nyoog tsuas tuaj dleb dleb xwb, nwg lug chwv tsi tau koj, kov tsi tau koj, tab sis nwg yuav tshuab paa lug, nwg yuav ua kom tuab neeg nplaj teb lug dlaag tau peb, peb yuav tau tuaj kawm tuaj nyob ua ke. Peb puas paub has tas tug kws Vaajtswv pub rau nwg qha, Vaajtswv yeej siv nwg lug ua teg hauj lwm hov na yog? Ces tsi yog kuv qha mej na, tab sis tub lub sij hawm nwg qha kuv tub heev le mas kuv zoo sab, kuv txaus sab kawg. Vim leej twg nov es khaws ca, nwg yuav txuas tau nwg txuj sa mus rau ntawm tug Tswv Yexus, tes yuav txuas tau mus rau ntawm Leej Txiv, yuav txuas tau mus rau ntawm Vaaj Ntsuj Plig, yuav txuas tau mus rau lub ntuj ceeb tsheej txuj kev muaj yeej. Peb txuj sa ntawm saab cev nqaij dlaim tawg ib nub yuav tu na, tab sis txuj sa nyob saab plig txuas tau lawm yuav tsi muaj tu ib zag le. Es ua Vaajtswv tsaug rau Vaajtswv lub sij hawm no yog es peb lug nyeem Vaajtswv txuj lug dlua nyob rau huv 1 Yauhas tshooj 3 nqai 5, mas nwg has le nuav rau tuab neeg nplaj teb, nwg has tsi yog has rau kuv xwb, nwg has rau koj tuaj yam. Nwg has rau cov kws tsim nyog nov, tsim nyog paub. Nwg has rau cov kws tsim nyog muaj feem muaj tug, muaj ib qhov chaw nyob saum ntuj ceeb tsheej tog nwg. Ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv hlub koj tshwj xeeb, Vaajtswv coj koj tuaj nov, tuaj pum, tuaj paub nub nua na yog, peb ua Vaajtswv tsaug na. Mas nwg has le nuav, kuv yuav nyeem ua lug Meskas mam txhais ua lug Moob es peb ua sab ntev, yuav siv lub sij hawm ib nyuas ntau zog. Nwg has tas, You know that Christ came to take away our sin. Koj paub has tas tug Cawmseej lug tshem koj tej kev txaug kev txhum kev phem kev qas tawm. There is no sin in him. Nyob huv Tswv Yexus mas tsi muaj ib qho kev txhum le os. Tswv Yexus tsi tau dlaag, tsi tau ua tub saab tub nyag, tsi tau nyam ib tug ntxub ib tug le na. Peb puas xaav kom peb dlawb, peb huv, peb cev khaub dluag dlawb yog peb txuj kev ntseeg kuas tseeb tseeb xwb. Yog le ntawd, Tswv Yexus lug tshem tej ntawd tawm taag lawm. Tswv Yexus yog tug dlawb huv tug ncaaj nceeg. Peb puas ca nwg tshem ntawm peb tug kheej? Nwg lug tshem lawm los mas, nwg tshem, tab sis tug kws txais yuav tug ntawd txha tau txuj kev cawm dlim xwb os. Yog caag kuv has le hov, yog yuav ntseeg le tuab neeg nplaj teb lub tswv yim ruag ruag has na, ces tug lawb dlaab tug tsi lawb dlaab, tug ntseeg tsi ntseeg los dlim taag, tab sis nwg tsi yog na. Tug yuav tau moog nyob Vaajtswv lub teb chaws tag tag, yog tug kws Tswv Yexus lug tshem nwg tej kev phem kev qas es nwg txaus sab leeg hab qha rau Tswv Yexus, es ca Tswv Yexus muab tshem tawm ntawm nwg moog lawm os, mas tug ntawd txhaj yuav muaj feem muaj tug moog ntsib tug Tswv Yexus os. Mas nwg has ntxiv has tas, The person who live by the help of Christ does not keep on sinning. Tug tuab neeg kws nwg ua neej nyob na, nwg tau txuj kev paab lug ntawm tug Cawmseej, mas nwg yeej tsi nyam moog ua kev txaug kev txhum kev phem kev qas ntxiv le. Vim Tswv Yexus yog tug ncaaj nceeg, ces koj tso cai rau Tswv Yexus lug tswj lug kaav koj lub neej na, ces koj yeej tsi ib sij ua txhum taag ib zag leej txim, rov qaab ua le qub leeg taag, rov qaab ua le qub leeg taag, rov qaab ua le qub. Tug tuab neeg nuav yog ib tug tuab neeg dlaag xwb os, tsi yog ib tug tuab neeg tseeb na. Tsi yog, vim yog nwg ua lub neej nyob txuj kev paab nyob rau ntawm tug Cawmseej na, nwg yeej tsi ua le ntawd. Mas ca peb has le nuav yog, peb muaj coob leej ntau tug na, mas peb has tas Vaajtswv nrug peb nyob no, Vaajtswv txuj lug yeej has le hov, has tas Vaaj Ntsuj Plig nrug peb nyob hab nwg yuav nyob huv peb. Mas nub mo nag mo peb tub kawm has tas yog peb ua lub neej Lug ntawm txuj kev paab nyob rau huv Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv, mas peb txhad yuav paub ua hum le kws Vaajtswv lub sab nyam nuav na yog. Yog le peb yuav ua peb, peb yeej ua tsi tau. Yog leej twg tsi kaam ca tug ntsuj plig dlawb huv paab nwg na, nwg yeej ua tsi tau. Es peb xob zoo sab qhov kws Vaajtswv nyob ze peb, hab peb nyob ze Vaajtswv xwb os. Cas kuv muab has le nuav, yog koj tug phooj ywg xwb na, ces meb ua ke moog ib ntus tes nyag yuav moog nyag vaaj nyag tsev na, yuav tsi nyob ua ke. Tab sis yog koj tug txwj tug nkawm, meb yuav nyob ua ke txug nub laug es ib tug ncaim mam ncaim os. Koj cov miv nyuas los yog koj teev roj teev ntshaav tes yuav moog txug rooj teb twg los tug nuav yeej tseem yog kuv nam hab kuv txiv na. Txhais tau has tas tug Tswv Yexus na yog, mas peb puas kaam txug peb lub meej mom, txug peb lub hwj chim kuas qeg le qeg tau ca Tswv Yexus nyob sab, peb nyob huv qaab Tswv Yexus txhais kuas tag. Es peb caw Tswv Yexus, kuv mas kuv tu sab, ntau zag kuv qha Vaajtswv txuj lug ua rau kuv lub kua muag tawm lug. Kuv qha ib co tuab neeg, qha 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 lub kua muag poob, puab tsi kaam lug txais yuav tug Tswv Yexus. Puab tsi kaam leeg puab tej kev txhum, puab has tas puab tub tsi tau ua txhum. Caag pheej yuav has le hov? Qha npaum le caag los puab tsi qheb tsi tau puab lub qhov ncauj txais yuav Tswv Yexus lug nyob huv puab. Puab lub neej txuj kev ntseeg tsi muaj chaw ca sab. Puab tsi paub npaaj puab txuj hau kev yuav mus ntsib Vaajtswv le. Cov tuab neeg nuav ua rau kuv hlub puab, nwg nuav ua rau kuv txuj kev hlub caiv tawm ntawm puab lawm. Yuav qha le caag cov tuab neeg nuav txhaj le yuav kaam qheb lub sab lub plhawv txawj ntshaw Vaajtswv lub teb chaws? Vim puab tseem xaav ua puab tug tswv, puab tsi kaam Tswv Yexus lug ua puab tug tswv. Qha npaum le caag puab tsi kaam txais yuav. Es kuv hab koj ne, peb zoo le caag? Peb yuav tsum qheb sab qheb plawv txais yuav tug Tswv Yexus lug nyob huv peb tag tag le. Ca nwg ua tug tswv tsev, ca nwg ua koj tug tswv txuj sa, ca nwg ua tug tswj tug kaav ib puas tsav yaam kws koj muaj. Es nwg nyob huv koj lub nruab nrog, es koj yog tug qhev kws tu lub vaaj lub tsev xwb, mas koj txhaj le yuav ua tau le Vaajtswv lub sab nyam na. Ib tsoom phooj ywg, peb txhaj yuav paub Vaajtswv lub sab nyam, paub Vaajtswv txuj kev ntshaw, peb txhaj yuav paub Vaajtswv txuj kev hlub, peb txhaj yuav txais tau Vaajtswv txuj kev hlub. Vaajtswv txuj lug qha rau peb has tas, tug kws fwm Vaajtswv txuj kev cai, fwm Vaajtswv txuj lug, fwm Vaajtswv, Vaajtswv yuav foom koob moov rau tug hov hab Vaajtswv txuj kev hlub tshwj xeeb yuav lug nyob huv tug hov. Vaajtswv txuj lug qha le nuav. Tab sis ntau zag peb siv Vaajtswv ib yaam le kws siv tej tshuaj khu mob xwb. Mas cov kws tsi kaam qheb sab qheb plawv txais yuav tug Tswv Yexus nyob huv puab nruab sab nruab plawv, ces Tswv Yexus yog puab tug phooj ywg xwb. Thaum twg puab xaav tau kev paab tes puab tas, phooj ywg, koj lug paab kuv. Thaum Tswv Yexus paab puab dlis lawm ces puab has tas, phooj ywg, wb nyag mus nyag nawb, koj xob thaab kuv los. Thaum twg es kuv cheem tsum kev paab kuv hu koj mam lug xwb. Tug tuab neeg coj le nuav yog ib tug tuab neeg lawb dlaab xwb, txuj kev ntseeg tsi caj sa, nwg txuj kev ntseeg tsi hloov, tug nuav yuav tsi pum Vaajtswv lub teb chaws na. Ntsuag kuv ntsuag koj saib, Tswv Yexus puas nyob peb nruab sab nruab plawv tag tag? Peb noog Vaajtswv txuj lug, peb noog Vaajtswv lub suab nkauj, peb lub kua muag puas nrug tawm lug, puas touch peb lub nruab sab nruab plawv, mej puas hlub txug tus tsis tau tau txuj kev cawm dim, mej puas siv mej lub sij hawm mus qha rau nws has tas Vaajtswv hlub koj. Kuv tub xub lug ntsib Vaajtswv hlub kuv lawm nub nua. Vaajtswv txuj kev hlub nws yuav tawm huv kuv lug rau koj, es kuv yuav qha Vaajtswv txuj kev hlub kuv rau koj, has tas Vaajtswv hlub kuv le caag Vaajtswv hlub koj ib yam. Vaajtswv paub has tas peb lug nyob lub nplaj teb peb txom txom nyem. Es Vaajtswv txhaj tso Vaajtswv leej tub Tswv Yexus lug cawm peb dlhau le ntawd. Nws txhaj tso nws tus Ntsuj Plig Dlawb Huv lug paab peb yom. Ua Vaajtswv tsaug. Dlhau le ntawd nws has tas, tus tuab neeg kws ua txhum taag los pheej ua txhum ntxiv, mas nws tub tsis tau pum, tus ntawd tub tsis tau pum nws no yog has txug pum Vaajtswv pum tug Tswv Yexus yom, los yog nws tub tsis tau paub le no. Yog le cov phooj ywg, peb cov kws peb has tas peb moog tshawj na, ua txhum taag los ua ntxiv, ua txhum taag los ua dlua. Txhais tau has tas peb tub tsis tau ntsib Tswv Yexus, peb tub tsis tau paub Tswv Yexus. Peb tsuas yog tau lub npe lawj dlaab xwb, peb tsuas yog tau lub npe ua kev cai raus dlej xwb tag tag, peb tsis tau paub Tswv Yexus, peb tsis tau pum Tswv Yexus, peb tsis tau muaj Tswv Yexus. Es peb ua txhum taag los peb txhaj tseem ua ntxiv. Kuv cov miv nyuas, tsis xav cas ib leeg ib tug twg ntxag tau mej los dlaag tau mej moog yuam kev. Vaajtswv hlub kuv hlub koj. Peb xob moog noog neeg nplaj teb tej lug dlaag ntxag, peb txhaj tsis yuam kev. Tab sis kuas peb ncu ntsoov Vaajtswv txuj lug caj sav yog txuj sav nyob rau huv peb nruab sab nruab plawv. Es luag dlaag ntxag los peb txhaj tsis yuam kev, luag quab yuam los peb txhaj tsis nrug luag moog na cov phooj ywg. The man who does what is right, tus tuab neeg kws nws ua yaam zog yog hab yaam zoo xwb, mas nws ua yog ua zoo nrug Vaajtswv tuab yaam nkaus le kws tug cawm seej ua yog nrug Vaajtswv, ua zoo nrug Vaajtswv. Yog Tswv Yexus nyob huv kuv huv koj, peb yuav paub ua le kws Vaajtswv lub sab nyam yog ua le kws Tswv Yexus ua. Tswv Yexus tub ua le Vaajtswv lub sab nyam xwb, yog nws nyob huv peb ces peb yeej yuav ua tau le kws nws lub sab nyam xwb yom. Es nub nua peb paub lawm, khaws tej nuav rau nruab sab nruab plawv. Nws has tas, the person who keep on sinning belong to the devil. Tus tuab neeg kws ua txaug ua txhum ua phem ua qas ua kev nruj kev tsiv taag los pheej ua, tus ntawd yog dlaab Ntxwg Nyoog teej tug. Tus ntawd yog teej tug ntawm txuj kev phem kev txaug kev txhum le nuav lauj. Lug ntsuag peb tus kheej saib peb yog tus twg. The devil has sinned from the beginning. Dlaab Ntxwg Nyoog yeej poob kev txaug kev txhum thaum chiv keeb lug lawm. But the Son of God came to destroy the work of the devil. Tab sis Vaajtswv Leej Tub lug rhuav tshem dlaab Ntxwg Nyoog tes hauj lwm nuav. Yog Tswv Yexus Khetos ntag. Dlaab Ntxwg Nyoog poob kev txhum, yeej ua txaug ua txhum thaum chiv keeb lug, tab sis Vaajtswv Leej Tub yog tus kws lug rhuav tshem dlaab Ntxwg Nyoog tej hauj lwm nuav. Peb paub has tas kuv hab koj peb yeej tawm tsaam tsis tau, tab sis yog kev paab lug ntawm tug Tswv Yexus ces peb yuav ua tau, peb yuav kov yeej. Ncu ntsoov na. No person who has become a child of God keep on sinning. Yeej tsis muaj ib tug tuab neeg kws nwg tub dlhau lug ua Vaajtswv tug miv nyuas es pheej ua txaug ua txhum ua phem ua qas ua taag los ua, ua taag los ua na. Cov ntawd tsis yog Vaajtswv miv nyuas os, ncu ntsoov na. That is because the Holy Spirit is in him. Tug tuab neeg kws yog Vaajtswv tug miv nyuas mas nwg tsis ua txaug ua txhum, tsis ua phem ua qas, nwg lub neej hloov hloov tag tag. Tug ntawd yog nwg muaj tug Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv nyob rau huv nwg. Es koj puas muaj, kuv puas muaj? Coob leej ntau tug tsis muaj tab sis tseem dlaag has tas puab tub muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv nyob huv puab no lawm. Tab sis yog cas puab tseem pheej ua txhum ntxiv? Vaajtswv txuj lug nuav has tas tug kws ua txhum taag ua ntxiv ua taag ua ntxiv, tug ntawd yog dlaab Ntxwg Nyoog tug miv nyuas. Tug ntawd yog dlaab Ntxwg Nyoog teej tug, nwg tsis muaj tug Ntsuj Plig dlawb huv nyob huv nwg no lawm yog. Zoo kawg nkaus, ua Vaajtswv tsaug. Vaajtswv txuj lug yog txuj lug caj sa tag tag. He cannot keep on sinning because God is his father. Nwg yeej tsis ib sij poob kev txaug kev txhum ib zag, vim Vaajtswv yog nwg txiv no na. Yog le Vaajtswv yog tug dlawb huv, yog koj yog Vaajtswv tug miv nyuas, koj yeej tsis ib sij poob kev txhum ib sij yuam kev ib zag na. Nub no Vaajtswv txuj lug nuav qha zoo kawg nkaus rau kuv rau koj, kawg nkaus rau huv peb nruab sab nruab plawv, peb txhad yuav tau Vaajtswv lub teb chaws lug ua peb teej peb tug. This is the way you can know who are the children of God. Txuj kev nuav lauj yog txuj kev qha rau koj paub has tas leej twg txhad yog Vaajtswv tug miv nyuas tag tag, leej twg yog Vaajtswv cov miv nyuas tag tag. And who are the children of the devil? Leej twg yog dlaab Ntxwg Nyoog cov miv nyuas mej paub kawg, mej pum mej paub kawg. The person who does not keep on doing what is right and does not love his brother or does not belong to God. Cov kws pheej ua txaug ua txhum hab cov kws tsis hlub nwg kwv nwg tij nwg viv nwg ncaus nwg neej nwg tsav nwg phooj nwg ywg, cov ntawd tsis yog Vaajtswv teej, tsis yog Vaajtswv tug le no lawm yog. Nub no kuv hab koj peb has tas peb ntseeg Vaajtswv kawg, tab sis peb tseem muaj txuj kev sib ntxub tsis xaav sib hlub. Ncu ntsoov yog peb coj tug cwj pwm zoo le hov lub neej zoo hov, peb tseem tsis tau yog Vaajtswv le miv nyuas. Ib tsoom phooj ywg, Vaajtswv txuj lug nuav yog txuj lug caj sa. Ca nwg ua rab ntaaj ob sab ntse nkaag rau peb nruab sab nruab plawv, yuav moog cais feem kws yuav moog nkaug yuav moog cais txug nruab sab nruab plawv, txug tej cov qej cov txha, cais dlaab Ntxwg Nyoog le tawm moog rau dlaab Ntxwg Nyoog, tseg Vaajtswv le rau Vaajtswv. Ua Vaajtswv tsaug, thov Vaajtswv foom koob moov rau Vaajtswv txuj lug nub no zoo kawg nkaus. Peb nov Vaajtswv txuj lug, mej puas lug kua muag, mej puas zoo sab, mej puas tu sab has tas, cas Vaajtswv txuj lug qha zoo npaum nuav es kuv yuav tsis paub le? Vaajtswv txuj lug mas nwg yeej has taag has dlua has taag has dlua. Yog koj tsis tau txuj kev paab, Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv lub hwj chim tsis nyob huv koj ces koj yeej ua tsis tau le Vaajtswv lub sab nyam lawm na. Peb coob leej ntau tug ua tsis tau, vim Vaaj Ntsuj Plig lug chwv peb xwb ces peb zoo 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 sab ces peb has tas peb tub tau Vaaj Ntsuj Plig. Tab sis tag tag tug Ntsuj Plig dlawb huv tub tawm lawm, tshuav tug Ntsuj Plig dlub tshuav dlaab Ntxwg Nyoog seem nyob huv peb ces peb txhad ua phem taag los ua phem. Thaum kawg peb tseem tawm tsam Vaajtswv cov miv nyuas kws Vaajtswv tug Ntsuj Plig nyob huv puab hab. Es nub no ca peb kawm tso tseg txij nuav xwb, peb kig peb mam lug nyem hab mam lug kawm ntxiv peb lub sij hawm lug xaus le nuav. Es ua Vaajtswv tsaug, thov Vaajtswv foom txuj koob moov rau peb txhua leej txhua tug, kuas peb yim kawm peb yim moog ze rau ntawm lub rooj ntug yuav moog rau huv ntuj ceeb tsheej. Peb yim kawm peb yim tog tsis taug lub sij hawm kws Tswv Yexus yuav rov qaab lug. Es nyob zoo mej suav dlawg, peb mam sib ntsib dlua peb kig ib tsoom phooj ywg nyob thoob lub nplaj teb nuav.